Učimo srpski. Tema lekcije: kuhinjske radnje. Pripremiti. Pripremiti. Kuvati. Kuhati. Sijaj. Rezati. Sekeri. Sjeckati. Narezati. Narezati. Aljutiti. Oguliti. Prati. Oprati. Isprati. Isprati. Oswiti. Osušiti. Prokuvati. Prokuhati. Prati. Pijaržiti. P. Peći. Grilovati. Peći na roštilju. Kuvati na peri. Kuhati na peri. Miti. Miješati. Pomiti. Pomiješati. Sipati. Uliti. Dodati. Dodati. Zagrijati. Zagrijati. Ohladiti. Ohladiti. Posluiti. Poslužiti. Probati. Kušati. Zaniti. Začiniti. Osiditi. Ocijediti. Pokriti. Pokriti. Grilovati. Osiditi. Pomiti. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarsluna, kam i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.